Үтүө күнүн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Өймөкөөн оройуонугар хайа боруодата сууллан биир киһи чэйин ылла. Билигин миэстэтигэр байыаннай хайаҕа быыһыыр ыксаллаах быһыы-майгы министиэрсибэтин тирээтэ уонна Рудник хамаандата үлэлиир. Илиҥҥи экономическай форумҥа Саха сирэ хас да улахан компанияны кытары сөбүлэҥ түһэристэ. Сылын ахсын Куорнайдааҕы киин балыыһа биригээдэтэ Бэчигэстээҕи оскуола иннинээҕи тэрилтэлэри кэрийэн саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнэн, оҕолор доруобуйаларын туругун бэрэбиэркэлиир. Өймөкөөн оройуонугар хайа боруодата сууллан биир киһи эчэйиини ылла. Билигин миэстэтигэр байыаннай хайаҕа быыһыыр ыксаллаах быһыы майгы министиэрсэтин этэрээтэ уонна Рудник хамаандата үлэлиир. Ол курдук хайа сууллар кэмигэр хайаныгар биир киһи баар эбит, бу киһи эчэйиилэри ылбыт. Онтон рудникка барыта 5 киһи баар эбиллэр, бу дьон дробиларгар куттал суоһаабат, дьону таска таһаардылар. Билигин рудник үлэтэ тохтоон турар, хайа суулуутун биричиинэтэ быһаарыллар. Саха сириттэн сокуоннай суох 14 мөлүйүөн солкуобай суумалаах көмүһү таһаара сатаабыттарын туттулар. Ол курдук Нам суолугар нүөмэрэ суох айаннаан испит тимир көлөнү бэрэбиэркэҕэ тохтоппуттар. Массыынаҕа тас дойду дьоно айаннаан испиттэр эбит. Бэрэбиэркэ түмүгэр багажниктан икки аҥаар киилэ көмүһү буллулар. Бу дьон бу сайын анаан Дьааҥы оройуонугар көмүс сууйа кэлбиттэр. Булбу көмүстэрин атыыга таһааран испиттэр. Билигин холуобунай дьыала тэрилиннэ, силиэстийэ барар кэмигэр буруйдаахтары хаайдылар. Ааспыт суукаҕа түөрт ойуур баһаара умуруорулунна. Саха сиригэр бэҕэһээ 367 аҥаар гаайыаннээх түөрт ойуур баһаарын умуруордулар. Бүгүн сарсыардааҥҥы туругунан Үөһээ Дьааҥы, Кэбээйи, Эдьигээн, Мирнэй, Өлөөн, Өлүөхүмэ, Уус Алдан, Орто Халыма уонна Томпо оройуоннарыгар 15 948 гаайыаннээх 13 ойуур баһаара умайар. Мантан Үөһээ Дьааҥы улууһугар 395 гаайыннээх биир уоту төгүрүйдүлэр. Баһаар умуруорууга 294 киһи уонна икки техника кыттар. Маны сэргэ көтөр ааллар үлэлииллэр. Уус Алдан улууһун Өспөх нэһилиэгэр ойуур баһаара турбута нэдиэлэ буолла. Баһаар сиэбит иэнэ 6354 гектарга тэҥнэспит. Онтон 2310 гектары ойуурга, 4404 гектара аһаҕас сиргэ барбыт. Баһаары бохсууга 201 киһи үлэлиир, 34 бензопила, 165 ранцевой огнетушитель, 6 мотопомпа көрүллүбүт, итиэннэ үс техника уонна үс мотордаах оҥочо сүүрэр. Билиҥҥи туругунан баһаары төгүрүппүттэр, үөһэттэн көтөр аал кэтиир. Уус Алдан оройуонун сиригэр уотугар атырдьах ыйын сүрбалтыс күнүгэр 12 нөмердаах АСС тыа баһаара көстөн регистрацияланна. Бүгүн 9 чааска балаҕан ыйын 4 күнүгэр туругунан баһаар иэнэ 6354. ИСДМ көрдөрүүтүнэн баһаар иэҥэ үүнүүтэ суох оройуоҥҥа регионнааҕы эппиэт таһыма үлэлиир. Ону тэҥэ муниципальнай майгы тыаларга ыксаллаах быһыы-майгы режима киирдэ. Нэһилиэнньэлээх пууннарга уонна экономикаҕа объектарыгар куттал суох. Дойду президенэ Владимир Путин Владивосток куоракка тиийдэ. Дойду салайааччытын сүрүн сыалынан үбүлүөйдээх Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа кыттыыны ылыы буолар. Бүгүн Уһук Илин уокуруктарынан айаны саҕалаата. Манна кини Россия национальнай киин салаатыгар тутулла турар тэрилтэлэри, транспорт эбийиэктэрин көрүө. Балаҕан ыйын биэс күнүгэр пленарнай мунньахха кыттыа. Манна кини тыл этиэ уонна ыйытыктарга хоруйдуо. Маны тэҥэ бүгүн президент тас дойду салайааччыларын кытары көрсүһүүнү ыытыа. Илик экономическай форумҥа Арассыыйа уонна Кытай новый сухопутный зерновой коридор оҥорон таһаарар кластер арыйыыга сөбүлэҥ түһэристилэр. Бу бырайыак Еврей автономнай облаһын бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн олоххо киириэ. Атырдьах ыйыгар Арассыыйа агрономнара Кытай экспертэрин кытары бырайыак олоххо киириитигэр хас да тыһыынча гектар сири талбыттара. Маны тэҥэ, хаһаайыстыбатын сирдэрин баанын оҥоруу туһунан кэпсэтии барбыта. Манна Сибиир уонна Уһук Илин федеральнай округун сирдэрэ киириэхтэрэ. Саха сирин Wildberries компанияны кытта бииргэ үлэлэһиэҕэ. Владивосток куоракка Илиҥҥи экономическай форумҥа Саха Республикатын бырабыыталыстыбата Wildberries компанияны кытта бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ түһэристэ. Дьокуускайга аныгы склад комплекса арыллыаҕа, көрүллэр инвестиция кэмэ балтараа миллиард солкуобайтан тахса, 900 саҥа үлэ миэстэ. тахсыаҕа. Проект табаардары тиэрдиини түргэтитиэҕэ, маркетплейс куоракка тыа сиригэр үлэтин күүһүрдүөҕэ уонна олохтоох оҥорон таһаарааччыларга Саха сиригэр оҥоһуллубут диэн былаһаакканы үлэлэтиэҕэ. Бу логистика, электроннай атыы-эргиэн, креативнай индустрия сайда турар эрэгийиэнин экономикатыгар улахан хардыы буолар. 2023 сылтан республика Ил Дарханын быһаарыытынан сир учаастагын туттары былааннаабат элбэх оҕолоох ыалларга саҥа көмө миэрэтэ киирбитэ. Ол курдук билигин хас да хайысха үлэлиир, холобур дьон төлөбүрү олорор дьиэни тупсарыыга, олорор дьиэни ититии симигэр холбооһуҥҥа, өрөмүөҥҥэ, транспорт атыылаһыытыгар, медицина өҥөтүн ылыыга, оҕо үөрэҕэр туһаныан сөп. Үс сыл иһигэр бу миэрэннэн 5 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн туһанна. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара араас өрүттээх тосхоллорго олоҕуран үлэлээх, дьарыктаах буолаллар. Холобур, социальнай сөбүлэҥ уурсаллан эбэтэр бу сылтан агромотиватор диэн барылга кыттыахтарын сөп. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Байыаннай дьайыыга саа-саадах тутан киирсибит буоллаҕына, билигин станогу холбуу охсон ойуу-дьарҕаа оһуору ыллатар. Марк Белолюбскай уран тарбахтааҕын социальнай сүрүннээччи тута сэргээбит. Социальнай сөбүлэҥ түһэрсиэххин сөп диэн этии көтөхпүт. Бизнес торумун тэҥҥэ суруйсубут. Ол кэннэ дьыалата ыпсан 500 тыһыынчаны ылбыт, салгыы хорсун байыаска улахан тэрилтэ үлэлиир миэстэни биэрэн билигин күннэтэ онно уһанар. При строительстве того или иного дома, гаража, да, то есть можно делать резные таблички к домам, да, то есть гаражам. Те же наличники, двери можно изготовлять, какие-то орнаменты, узоры. Төрөөбүт дойдуга бөҕө тулааһын буолар дьоҥҥо атын да салааҕа көмө-имэ буолаллар. Холобур, тыа хаһаайыстыбатын иһинэн агромотиватор диэн барыл баар. Россия үрдүнэн 10 региоҥҥа тарҕанар. Саха сирэ манна хабыллан хаһаайыстыба тэринэр санаалаах байыастарга грант аныаҕа, үбүнэн көмө сүүмэрдээһин бэрээдэгинэн ананыаҕа. Күн бүгүн соглашение баттааһыныгар бэлэмнэнэбит. Бэйэбит өттүбүттэн үп-харчы көрөр былааннаахпыт. Оннуттан бэрээдэкпитин бигэргэтэн быйыл бу сыл бүтэһик кварталыгар отбор биллэрээри былааннаһы сылдьабыт. Күн бүгүн оттон уопсай үбүлээһин этэрэ буллахха 15 миллионтан тахха курдугу көрүөхпүт. Баҕалаах элбэҕин билэбит, эһиилги сылга улахан сумманы ууран барабыт. Быйыл буллаҕына бастакытын тэрийэбит. Агромотиватор диэн барыл ис хоһооно аатыгар да иһиллэр. Өскөтүн байыаннай дьайыы бэтэрээнэ туора муостааҕы иитэбин диир буоллаҕына, 7 мөлүйүөҥҥэ тиийэ бэриллиэҕэ. Сылгыны көрөр оҕуруот аһын үүннэрэр баҕалаахтарга 5 мөлүйүөн туһуланыаҕа. Екатерина Мостова, Стас Потапов, Дьокуускай. 815 устудьуон Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэхтэрин саҕалаатылар. Үөрэххэ ылыы хампаанньата этэҥҥэ түмүктэнэн 162 бюджет миэстэтэ туолла. Саҥа сүүрээн быһыытынан быйылгы үөрэх дьылыгар урукку труд уонна технология идэтэ сөргүтүллэн устудьуоннара ылла. Бастакы труд учууталларын колледж 1976 сылтан үөрэтэн саҕалаабыта, 2010 сыллаахха стандарт уларыйан бүтэһик набор ылыллыбыта. Быйыл труд учууталын идэтигэр 16 улуустан 25 оҕо киирдэ. Балаҕан ыйын бүтүүтүгэр дылы кэтэхтэн төлөбүрдээх үрэххэ устудьуоннары ылыы салҕанар. Ол курдук физкультура учуутала, уһуйаан иитээччитэ, алын кылаас учуутала, эбии үрэхтээһин педагогтар баҕалаахтары күүтэллэр. Илья Гаврильевич Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж өссө биир саҥа сүүрээнинэн буолар. Саха Республикатын үөрэҕирии уонна наука министерствотын өйөбүлүнэн хоту улуустарга отделениелары арыйыы. Ол курдук былырыын биһиги Булун улууһугар отделение арыйбыппыт. Бу отделениебытыгар эбии үөрэхтээһин педагогтарын бэлэмниибит. Онтон быйыл Верхоянскай улууһугар отделение арыйдыбыт. Манна биһиги 12 бюджет миэстэҕэ уһуйаан иитээччилэрин үөрэтэн саҕалаатыбыт. Сылын ахсын Горнайдааҕы киин балыыһа биригээдэтэ Бэрдьигэстээҕи оскуола иһинээҕи тэрилтэлэри кэрийэн саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнэн оҕолор доруобуйаларын туругун бэрэбиэркэни ыытар. Горнайдааҕы киин балыыһа педиатра, участковай сиэстэрэтэ уонна прививка кабинетын сиэстэрэтэ буоланнар, Бэрдьигэстээхтээҕи сэттэ уһуйааны барытын 10 күн устата кэрийэллэр. Суруллубут былааҥҥа олоҕуран, уһуйаан үлэһиттэрэ, оҕолор уонна кинилэр төрөппүттэрэ анаммыт күҥҥэ кэлэллэрин хааччыйаллар, оҕолору бөлөхтөрүнэн наардаан, ахсааннарын ааҕан, испииһэккэ суруйан бэлэмнииллэр. Ону оҕолору көрдүбүт, иһиттибит, бүтэрдибит буолуохтасы, бүтэрдибит быһыылаах дии. Маннык кэлэн туттараллара ордук үчүгэй уонна тоҕо диэтэххитинэ били детскай консультация баран били туох уочарат эҥин туох да буолбат маннык туох үчүгэй маннык оҥорор. Оҕолор бары биир күҥҥэ билэр сирдэригэр, уһуйааннарыгар кэлэннэр педиатрга көрдөрүнэллэр, анализ туттараллар, грипп утары прививка ылаллар, ону тэҥэ доруобуйа туругун туһунан туоһулуур ыспыраапка туталлар. Олорун уһуйааҥҥа маҥнайгы сырыыларын барар оҕолор балыыһаҕа тиийэн толору көрдөрүнэллэр. Сыл аайы кэлэллэригэр бэлэмнэнэбит, кыбаастанабыт, үлэлиир сирдэрин бэлэмниибит. Ону оҕолор үс быйыл үс группа бар, младшай, старшай средняй уонна средняй диэн. Ити курдук, бу сыл ахсын ыытыллар быраактыка уһуйаан итиллээччилэригэр да, төрөппүттэригэр да тоҕоостоох. Оҕолор чэгиэн буолалларын уонна саҥа үөрэх дьылыгар толору бэлэмнэниилэрин ситиһэр. Россия Насивцева, Горнай. Киин куоракка 13 памятникка QR-код туруорулунна. Бу көмөтүнэн куорат олохтоохторо, ыалдьыттара Мой Якут сигэҕэ киирэн скульптура города Якутска проектарын кытары билсиэхтэрин сөп. Проект ааптардарынан Барҕарыы национальнай пуонда уонна кииннэммит библиотека систиэмэтэ буолаллар. Проект сыалынан нэһилиэнньэни культурнай сырдатыы, оҕону ыччаты патриоттуу иитии буолар. Бу QR-кодтары биһиги аан бастаан Саха сирин хуруйааччыларыгар хуруйааччыларыгар аналлаах памятниктарга ииллибит. Ону таһынан бу биһиги Сахабыт сирин автономиятын турууласпыт Сидор Барахов, Степан Аржаков, Максим Аммоһов курдук дьоммут памятниктарыгар иилэн эрэбит. Онуттан салгыы бу QR-кодтары бу эһиилги сылга эмиэ былаанныыбыт. Мындыр саас көхтөөх уһун үйэлэнии бырайыак иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун бэтэрээннэрин 19 спартакиаллара ыытылынна. Чэпчэки атлетикаҕа эстэпиэтэҕэ, стол тенниһэ, булдьаннан ытыы, хабылык, хаамыска курдук көрүҥнэргэ тыҥааһыннаах киирсиилэр буоллулар. Күрэхтэһиигэ алтуоннарыттан үөһэ саастаах эр дьон уонна биэһэн биэстэриттэн үөһэ саастаах дьахталлар кыттыыны ыллар. Ол курдук күһүҥҥү спартакиада улуус 21 нэһилиэгиттэн үс бөлөҕүнэн барыта 170 кыттааччы түмтэ. Бу күн бэтэрээн спортсменнар көхтөөхтөрүн көрдөрөннөр, өрө көтөҕүллэн туран, күһүҥҥү сылаас үтүөкэн күҥҥэ Манчаары стадионугар уонна спорт комплексыгар күрэхтэһэн, илин-кэлин түһүстүлэр. Быйыл улуустааҕы бэтэрээн сэбиэтэ Мындыр хаас диэн бырайыагы бырайыак суруйаммыт граҥҥа кыттаммыт уһун үйэлэниигэ сыаллаах-соруктаах, утумнаах үлэни ыыта сылдьабыт. Онон дьэ бу спартакиадабыт мындыр хааспыт бырайыагын биир улахан тэрээһинэ. Онтон дьиэ иһинээ көрүҥнэрбитин саахымат, дуобат, дарс уонна мохсуо ити кырдьаҕастар күннэригэр ыытыахпыт алтынньы биир күнүгэр. Күнүскү онуммут итинник көрсүөххэ диэри.